Tabuk hwnkhe a romwi paikha o a ba ekdom fresh fresh chini pukhri ni no. Hwnkha hwnkhe tabuk rombaikha ba babu nogo twlangwi thangsinai. Norok to jotono saimano hai diba jara ani daily vlog nainai rok hwnkha hwnkhe babu pukhri o a gulugwi gulugwi romkheno omtwi hai khe ma mano ta jal jul buna nangya. Hwnkhe ayang khe ama khe nanani ri sui tongo pukhri o. Hwnkhe yang khe baksa mai bori tongo kheto o. Tabuk hwnkhe ang nogo sokpaikha, obo khe ani kwtwi tonmani sompoti. Hwnkhe Maggi songna bagwi twi kutungo Maggi rwui rwkha. Hwnkhe mayo khusukani bagwi ang Maggi se kisa songwi ma chagranai. Aboni yagulo hwnkhe tamo khaijak naiano. Obo hwnkhe ama a piece khaiwi eko swtwi bului rwkha. Hwnkhe abono no khulugwi phunukha ta ang. Hwnkhe naisingnaila ani Maggi bo bono naikhe abono koloi koloi tongo ang. Hwnkhe o ano no ang tini pengwi chasinai kisa. Hwnkha hwnkhe tabuk oro jagao ang rwkha moso kwthang tai piyaj rwui rwgrakha. Hwnkha hwnkhe aboni yagulo ang tabuk rwnai oro jagao a. Hwnkhe a hwnkhe je swtwi buljakno four piece nakha, hwnkhe tabuk rwui tongo ang som. Hwnkhe tabuk obono kaham khe marinate khaiwi rwui rwkha, eko naising hwnkhe tabuk kholobwi boksawi rwsinai. Omtwi hai satung pura chini nok tola o simi se kwlai, nok nogo khe kwlai sabaidi. Omtwi hai khum bo chini nogo simi se tongo, nok nogo khe kwrwi pura o khumni bumung tamo saya man. Pura motom greng greng khum hwnkhe tabuk chwng chini mui khulugwi nailaikhe naising kutugwi tongkha pura bini sakni bwtwi phai. Ang oro jagao bwtwi se rwma kwrwi bwtwi phai pura bwswk bahai ma rwngo to saimankha kholobwi rwkha. Yang o chini Sukuntu bai Khoritu borok rok koi tonglaio hwnkha hwnkhe bono to norok jotono saimano bwsa maya hinwi bwsa 20 taka khe Sukuntu no pai rwphaimani hwnkhe tabuk mui khuluk nailainai chwng. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang bwtwi rwui rwkha bini sakni je bwtwi phaima ranwi thangkha hwnkhe ba tabuk ang kholobwi rwnai. Kholobwi rwmani yagulo khulugwi naikha naising kutugwi tongkha hwnkhe aro berama masa rwui rwkha yango naising naila. Ama bini amtwi yak paio do, bini bwsak pukna hinwi, amo se oro se je nangma swk khe, nahala nail polish phulwi ri rwbaikha sida haino mwnwi kothok. Omo hwnkhe ayang masingni bini yak phu obo norok saiman. Omo to norok jotono sina bwswk khe motom bwswk khe thok kasing mosola no ang tabuk waisano kurtra kotor khai rwkha hwnkhe ang tabuk muiyo khiklai ri rwkha bahai motomnani bagwi a pengjak rogo kasing mosola rwkha hwnkhe pura thokmani thokmani mwswi bahani se thogwi pai haino bahai bai hwnkhe tabuk ang bono koloi tongo pura mar khe naising amswk khe tokolya. Kisa sa haino lora sora hamarok khairok bai khe lora sora khaimani yagulo oi je o kasing mosola rwmani bini flavor phaikha hwnkhe tabuk chini mui kari sinai hwnkhe chini mui kari sinai se guys nasila mwswmung kha pura amswk khe color bai ako bai bahai bai tei omo kunu sai slap kwrwi kha mui songte songte yang chini sal bo hapsawi sal thana naijak o chini nokni Sukuntu bai Khoritu bo haino pura kabaddi thwngwi pura khera bai rwi tonglai pura haino kor bai kher bai rwtwi kora kher bai rwtwi. Sirang khe naisla Sukuntu khe ani yathek tola huijagwi tongphaikha. Hwnkhe guys, ang to tabuk tukui musui norok bai malaikha do, hwnkha hwnkhe tini chalang nalai bo thangjaknai tongo, hwnkhe babu nogo sokphaiyakho, bono kwchari rohorjak gift, chwng jotono khorok bwrwi thangnai bela chalang nalaio, aboni bagwi hwnkha hwnkhe ba phaikha hwnkhe tei chini kamrok paikha hwnkhe thangnai, hwnkhe tabuk hwnkhe ang je a bwtwi khaimani mai chagana a bwtwi bai hwnkhe mai chawi akuwi chini a bazar rok sejaknai tongo. Hwnkhe ama bo dogano thangjak moso bai thok paina bagwi. Hwnkha hwnkhe norok nai tongdi, ang norokno borokno phaikhe phunuknai tei ang tabuk mai chana naima phunuknai, norok nai tongdi guys. Hey guys, ang tabuk mai khurui yakha waisano mui a bokhorok bai khitung rwi yakha hwnkhe tabuk naising nai bwtwi yakha pura dol dol pura mai tulu haikhe bwtwi waisano surup surup swprak sinai. Maya khuisuka ang hwnkhe tabuk mai chagana. Thoka. Hwnkhe guys, ang norok bai mai chabai malai sinai. Chabai norok bai haino hai malai phaikha, omo khe kainani banta gift ang nokno samani babo bai tubui phaikha. Omo hwnkhe norok nuk tongkhana duita busu hwnkhe moso kwthang bai tai thok hwnkhe ang amse babo hwnkhe wansukha amano dogano thanglak hwnkhe ama khe wansukha babono paitub glak hinwi hwnkhe borok hinwi paitubui phaikha hwnkhe tabuk chwng seri tongo. A phla phla tamni bagwi hwnkhe chwng chalai nwnglai thangnai bwla. Hwnkhe a seri kwlang thangsinai hinwi a seri tongo, omo khe se serbai khe odek tai odek ser tongo. Hwnkhe guys, chwng tabuk ready wnglaijak chalai nwnglai thangnani bagwi, hwnkhe yang kwkwi bo pai paijak iko. Chwng aro thang hwnkhe phunukgano nokno, hwnkhe norok nai tongdi, tabuk thangsina se aro, aro soikhe direct malai sinai. Sokpaima to sokpaikha tinini chalai nwnglai panda o, hwnkha hwnkhe norokno nugwi tongkhana borok rok phaibaiya kho, hwnkhe tai baksa baksa jotono phaiya tongkho, hwnkhe norokno direct panda chengna phuru phunuk sinai. Chini bukhuk Risa, bini ang background no uansugwi naimani, bono aswk khe phwrwngmano nangla khaima tongo. Tamo bagwi hinkhe bo bini ama babu somoi bo tongya, bo chwrai phangchini hwnma hai. Risa, belai kheno konene chwrai, ang khe belai kheno bono chajago. Tamni hinkhe ang nok rogo bo ma sao chwrairokno phwrwngna thangtini hinkhe, nini bai Risano nasikdi belai konene, kokbo belai kheno khwnao. Hwnkhe ang bono koinani muchungma khe obo haino je nukhungo koinani wng tongma haino, khwna nwng nukhung kwtal manai, mapha kwtal manai. Abo hai kheno je nukhungo koinani khe tongma haino, aro thangwi bo abo hai kheno tongwi thung. Tei bisas khlai ang koina muchungo, nwng oro motha mondoli bai kwrwng tongma hai kheno, aro bo nwng motha mondoli bai kwrwng tongdi. Buma buphani kok khnadi, koina rogo. Bisas khlai nwng surina nangnai, tamni hwnkhe khnani jorao chwng jotono kwtal. Nukhungbo kwtal wngnai, mapha bo kwtal wngnai, jotono kwtal, bayap sak chalai bebakno kwtal wngnai. Bobo hai khe nwng aro adjust wngnai hwnkhe nwng surimani. Bhabi, hambai. Tungdi. Bo chwraini thikeno ang babu songwi tong tongmani. Hwnkhe ang babu songwi tongo ba, hwnkhe ang babu songwi ang twi tongo ba, ang bai no tongkha. Tini ni chini farewell panda hwnkhe to paikha khe chini pathru turu, tabuk khe panda pai kisa kwinyani je bo manwi twlangnani himarok aborok chwng nai tonglaio. Yango hwnkha hwnkhe mai chalainani bagwi bachalaijak tei table rok thik khai tonglaio, hwnkhe norok bai nogo thangma laisinai. Tabuk hwnkhe nogo phaiwi hor tongwi tongo. Norok tini video no bahai nangjakha, kha khlai naisukjakna hwnkhe tini bagwi aswkno, next vlog norok bai teisa haino hai kaham kaham khe malainai. Tata.